Feuilleté au saumon et aux épinards. Préchauffez le four à 200 degrés Celsius. Dans une poêle, faites revenir une échalote dans un peu de beurre ou d'huile d'olive. Ajoutez 300 g d'épinards. Laissez-les fondre puis incorporez 2 cuillères à soupe de crème fraîche et une pincée de muscade. Étalez une pâte feuilletée, déposez au centre une couche d'épinards, le saumon. Refermez la pâte en soudant bien les bords. Dorez au jaune d'œuf et enfournez 25 à 30 minutes, jusqu'à ce que le feuilleté soit bien doré. Servez chaud, accompagné d'une belle salade verte.